buku bung tam ka Saraswati koloi o kamen bung tam kelai roti ononto para jami sora gaw soba hingke je seng khamno lama hamya je nuk phaimani hingke obo sal bwswk wngkha obo lama hamya 10-12 bosor nongkha amo lama hamya hingke obo habang rok ba kamini neta rok borok phairok na naifai naifaya kaisa neta phan nugjak phaya parani haino sodar podar ongoi haino kam kaজ khlainai ro neta tongo aborok bo kunu phano patariya toda thang monti rok bai modo malai abo kunu saimiya hingke norok o lama ni bagui norok lama kangma slam redini oborok norok blok rok office rok kun jaga norok member norok joma rijak da lama slamna age bagui CPM na amalai rijak tabuk borok rodori lai saimiya जों परबिजाल rijak tongo agelai mo pis khainani bagui nini o potigerai lama tu yang jami sora koiram para pujonto hingke tabuk je haste habang je tabuk BJP IPFT je tongmani tabuk state o hingke borok no tamo kok kwjanai o lama no tui o lama no tui lama hamri rithung lama hamyaba hamri thung naifai tung nukthung जनसाधारण बाइका tong baika cha hai naifai tung humtang ba nini montri sondri pradhan rok no hingke teisa kok norok jefru bazar ko thango hingke afro norok bike thang afro ke lama hamya gari rija manabo aborok bo khub kosto ongjago rija phanchi lama hamya thok bisi chawo gari nosto ongo atui hino 200 250 300 apte rok khari ma thangta hingke tabo o lama bagui norok belai belo kalaijak hasina belo kalaijak tai sana kokri omo tui bu maya supply hamya hingke tiro ke borok nung tong tabuk jara kisa rang puisa tongnai ke ba motor kai motor ni tui tisai nungo gerisa borok ke ba tuisa gana gana kuwa khurui haino tui nai nung lai jata jami sorang khokchai nalayo baksa tuglak hunani bagui khai nungnani khai jami sora kinaro khurui tui nalayo aptuita hambai an se lok khabo to abun di ro lamaro yang lama tahun pertama